Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta Christmas laki pirthe angkang pialongsi katalon pon laki niphayeng kora pho matijong henlo bangso arani laki hemphu Jisu Kristo mehangke thekmate pirthe kahache arnilo lasi pirthe along Jisu phanke kroyatum bangso Christmas talon pon lapen ningkan kimia phan ning cheparong pon Son si Karbi Anglong arlotami penang an adim along hemphu Jisu Kristo phanke kroy aradatum bangso Christmas talon pon lapen ningkan kimia phan ning cheparong pon rinti Son si duar bagori rong santi Baptist Church salong tami Merry Christmas katalon ajaimek dengpon katalon aputhak pajirni igima pini netum dak rong santi Baptist monduli 25 mationga cheklo arni ke the arni tum talon atipi la mega se atipi endpoint ke izayang ding pi crazy yang ding so silong pensi endpoint lo apena bang sorni ke the me se hot arna malam ke wan bang ke tumasar lo Kelvin Hanse NKB treasurer penjok se alang le arna malam wan pila champion ale tum labang so mun Lapen lapu nilip apartarapung Baptist Church salong tami Jisu Kristo phanke kroy aradatum ningarong pen Jisu phan archo ponsi arnam alam chethan pon Pastor Peter lekhe pen chenglok mondoli klembang phuatum lapen kaprek adhorom pen kache tongdona tuma phantami rongasar joysing lekhe pen akero pipon Kristo mahanggatek ngani gite katalon ani along nang itu mapan kacumuri penakit pala peni itu makacing rumolong kaduk peni itu meningarong rapet ha tingan do peningarong rapet kacing rumolong do pini ningarong rapet la masih pini ani anke nili itu mamang setarajia mundili ke nili tu no tapi nili itu magirja hano lake masih nili itu mang labusan si labusan mundili along ke nili hello achili mate amundili ke wan ceng bang nili itu tarang de dadak penang to munduli pene fellowship lasong ke thak dolom Lapen Veskar Bianglong Hamren Paris Catholic Badongrong Sopi Mondoli along tami hemphu Jisu Kristo mahangke thek arni alira lon pen talon dun pusi pherangke joysing teron pen birtanang pali Jisu mahangke thek pusi athe pihumsi baliram teron pen jumesen arnamalam thanpon Bangso along Jemdor Tiso Ramse atum mondoli klembra pet lapen kaprek atum tami hemphu Jisu Kristo pirthe nangkah che arni along karchopon along ansose arna manong patheji aphan chetong rinti itum Christian adhorom mateng pen papir thege cheng pen chong te kang lo hemphu Jisu Christ am hangke thek ami talon tali ni pulo rasi tinya ni ke Christmas dagwadong Catholic mondili dongta talon tali dona so program long cheng men ki ronda Listen pen si kibi kiti saru sare ngde pen ting room chetong men si happy Christmas family do gardom lo la ke tir the dang ka ke me ke chok jia phan si among sa program deng no panchalo Leso singnarpi honghap hongrua kisu jiklo jon thom jon ple an bak kisu ajok kisung thekte ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC along kirap kachuhang pon Duar bagori kohora rong tara kohora soil IB pen kahilo kilometer ke thom an bagdo laso arong amikar karlitang borsing singnar lapen achor mirso teron piatum asopi akleng kisu jiklo jon thom jon ple anlo honghap hongrua kisu cholong lok lasila bangso kisu kachilang ijia phanta ahem along kiri kangdat pia bang avidet ajok kisung thektik aporahut CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC Forest Board Chairman Richard Togbi along kirap kachuhang pon Lai parsi so na li be na pe ni no ni ji tho nan ka ba ni keng ya tho hai na se san la an mi phat le ta me pe si tho si kile me ga technologyนี่ตาพุทธตานี่ลีรีห้องเวทเกจุลองทิกเทเกการบาร์ดจุเคลมจนลงเละเดี๋ยว
kuson si de kok na kumati ni tenge piso so bahe ni belo he ni duke Han Bokapen, Robinson Killing, Karbi Anglong News. Satgaw Pator Arong, Rakom Kechu Longriasar Bortimen. Bangsolong, Habe Pinpo Rongasar Atum Chetong Pet Pensi, Rakom Kechu Along RDP Dun. Rong Ru Pangcho Limji Pulotangti, Longriasar Pen Danglok, Rongasar, Pherangke, Motiar, Risobasa, Sarbasa, Angtondo Thainangji. Lason Thak Thaksi, Jingkhili Habe, Khorsing Timung, Lapen, Rakom Kecho Abangphu, Amen Lake, Ronjit Pator, Alangli Sarbura Kemangaka, Kipleng Pleason Ansitami, Pachun Ponvekji Pusi, Rat Athengno, Lamthe Chechak Tekang. Ronjit Pator Lake, Karlitang, Hemari Pator, Bortimen Asupu. Kedamtang Arni Pen, Hemari Pator Si Arpu, Dengpon Bom. Bonda Arni Arvi, Pirthe Kachelar Bom Ajok, Alangli Bangso Pirthe Pen, Chevoy Juisi, Puthot Alangli Lar Asopo, Ronjit Pator Si, Alangli Po Hemari Pator Alar, Bortimen Aman Arpuke, Dengpon. Bortimen Arpuke Dengpon Pen Lake, Arni Sinini Apharman Pukali. Bortimen Arpuke Dengke, La Inun Akai Along, La Bangso Pirthe, Hachete Ke Arpu, Dengber Nangji. Lasi lapuan arpu ke thepen alangli Ronjit Pator arta ki jum hekpen lapuson arpu ke dengke alangli sitame ke chengsia sonsi nangmana sonlu. Lasi arta ki jum hekpen lapuan arpu ke the manpeng ke do arpu ke dengapot Satgaw Pator Arong aradatum sitame ke thek anke pakeng dundangji. Ronjit Pator sitame ke klemasai do an sitame aning kangsam avedet asonji lasi mesen asai thandun pen rongroop ke palang ke pa mesen nangji lapuson asai along Khorsing Timung Longri Habe pensi akimi Bortimen arpu ke deng Ronjit Pator aphan aphualong manpeng ke do apoho phungpo Ini tonta na Satgaw hawarlo la Hemari Pator hai asupo la Ronjit Pator alangli gangbra ke Sing patolo, alangli rong lo, nasi alang li rong amikar lo, akor pelo, lapan ahem isi lo, seta nitum longreha betum ke nitum ke asu lo, lapan nitum ke amikar alar lo, lapan mirat asu nitum asu lo, lasi alang nitum prang hotema, alangli po Hemari Pator alangli longriasar, alangli anam mantang doa ani tangam tanglo ani siapa cewoi lo kasi soa cewoi hut pen alang ni aser cipon pe arup cipon pe ser dokok rup dokok na pen la soa sipong dokok rumah dokok apot apot masuk ko bansin sipong piji rumah piji sar pijin thang pijin thang kasi uthot kalbitung ke nim dokok kom dokok jutang dokok ba dokok la se bisa dokok pidar dokok la ser ke rup ke la asuk po tuhan ba ke claim un ke dengun abang po tu masih itu tidak po por si itu por alang itu ser rup nang pasing thang ni tu sini tu ta rup ser rup sipong rumah piniani alang itu ngi pha tengkan alang ni phan ser tikang lo sipong rumah kita Dongkamukam Bendikonto Terang, Karbi Anglong News.